Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor ador baf báiyain? Onorar muúntu uggúa Bormár hóbor loi házir óiyum. Bormár hóboror mazé ek zagar mazé larái solér dé noó báiyain ókkol, bicí bicí zagar mazé larái solér. Bagi fathi eddái noó, Bormá sorhar óure giyói, peleng loi mari uddá kul nofar. Hédun bagi fathi, Iraboddi dhain, Pokku dhain, Moggúa dhain, Thekan Feni. Ín eilla larái bicí hotornak larái ín. Toi baade héçe aró kissú kissú zagar mazé bút ó solér, MP-r bút. Toi soón onorá, ottú asé dé héçe ín Copru adde Aikkafot, Moggúa dhaingor mazé peleng loi mareddiya. Toi mazór ibá de asé, Punáicom bóle, Laicu Emru, héçe de asé, bilor mazé larái óiye diya, militeri loi. Militeri óure giyói, bagi óure giyói ehón. Héilla larái. Allaye hoódde, tuáñrare de, Moge adde, Bormáye miliyóre de añáráre Ruáingga ókkolore bicí zulum goijjé. Ze dhaim moribó moruk, añáráttu gom lage. Céce añára zai faillé ór, soón, ottú maijjé dé, ín de asé Mandilor mazé maijjé dé bóliya. Ek górottú, ek zagattú 12 zon, ar zagattú 20 zon moijjé, Mandilor mazé. PDF ore maijjé dé héçe. Mandilot uddúa larái solér dé hoóilla. Peleng loi hámela gorí guñça gañt gorí félaiye, faár boro boro foór gorí félaiye mariyóre. Te mazór bídiyo zibá dehór, ibár mazé de asé, ín bicí hotornak larái óiye. Híya uggúar mazé militeri bóle 24 zon moijjé. Militerittu hoódde abar 27 zon foijjonto bagi fathi moijjé. Héçe PDF asé, baade AA asé, héçe hísab sára bagi. Arekkán zagat dehódde iína militeri annain cíng goijjé dé, militeriye Copru Aikkafor mazé zaga ókkol loi loiyóre aiyér diriya bagi fathiye loiyé dé híntun. Mari mari aiyér dé hín onorá soón. Héilla zaga ókkol kobza gorí goríyóre aizar goiddé. Te báiyain beggúne saáiyoré, mor murubbi baf báiyain diye saái faró fán share gorí diba, onoráttu mui yían hók faim. Onorá zudi añár bídiyo fottí saitó mone hoilé, onorá follow gorí diba añár page ore. Soón, onoráre aññí ekkán fotó daháiyóre honó boóñt didde noó. Onoráre direct practical bídiyo, kissú kissú bídiyo eddin dudin agoré táibo, kiyólla hoilé bídiyo hodin, hóbor tulíte uggúa duwá miyál diyóre fottí eddin dudinor giya goríyóre hóbororé bana di. Soón. Keéngorí larái gorér onorá, ottú bídiyottu soón, lamar bídiyottu soón, ín ek ek zagat. Eggúa bilor mazór gúa, ór gúa de asé faáror bútore. Soón héçe dui tin zagar bídiyo aññí edit gorí diyí dé onoráre. Bormá sorhare eén maredde, niyác nofadde niyác bagi ókkolé. Bormá sorhare marer soón, Bormá sorhar tule félai dé ín gañthiya. Ottú soón bídiyo. Ar dhaáttu Bormá sorhar naingóille, ar dhaáttu Bormá sorhar hoñçe. E dhaim mazé bec kom dua ek zagattú Bormá sorhar cúngori zailé arekkánottú naingóruwa, ar fañssánottú naingóruwa. Soóna larái óiye dé fúñt gorí félai dé bil. Bormá sorhare drone loi mari saiyé, héçe gañthi ókkol eri di dái óiye dua sorhare. Bicí maille, hári no maille soón mora sesa douror bídiyot. Toi onorá soón, beggúnottú bála laile ó báiyain ókkol share gorí diban, ar zoniye sai fariban. Onoráre aññí fokkorai goillé bídiyo no ditam. Sóiyi sóiyi bicí mehénnot gorí onorálla bóli bídiyo iín banaiyóre tuli aní di. Onorá saibálla. Uggúa bídiyo no, tinnúa, só háñt zagar, añctho 10 zagar bídiyore uggúa goríyore banaiyóre tuli di de onoráre ekkubar sai fariban. Soón, onorá aró bídiyo saitó mone hoilé comment gorí aibá. Militeri maijjé dehón né, militeri híyan mazé sair zon moijjé bóle. Toi ek ek zagar mazé eggún eggún moredduwa iín militerittu mal faiyé de yá ottú na. Toi diyanottú cúngoillé doccanottú naingoredduwa. Toi fottí ekkanottú naingoribó bóli hotá asé né? Toi añáráttu ekkán gom lage de ki hoilé Bormá sorhar zitilé añáráttu ki gom lage. Kiyólla tará honó ottór mazé añáráre nizailé nizait fare añárár decór mazé. Bagi fathíye faile añáráre honó ottór mazé kobul no óibo. Beggúne báiyain share goríba. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.